Ka tū tonu te hui nui i roto i te ao Māori, arā, Te Matatini a tērā tau, mēnā rā kei te taumata ōhiti tuatahi te katoa o te motu a taua wā. I tōna tikanga kia tū a Te Matatini ki Te Anawai i Tāmaki Makaurau a te marama o Huetangaru, whai muri iho i tōna whakatārewatanga ake i tērā tau. Anei rā a Rapaera Tāwhai. Koinei tonu te wāhi ka whakahaerehia te whakataetae nui rawa o te iwi Māori. Tēnā rā koutou katoa. Ko te pātai kē, āhea? Tiakina te whakapapa, tiakina te, te, te kapa haka. Nō te rangi tonu nei puta te pānui pāpāho a Te Matatini mō ngā rautaki whakahaere i te whakataetae, hei pū ka noho tonu te mate kōwheori ki waenga i a tātou. Ka heipū tēnei Matatini a te tau e tū mai nei, Ka haere i raro i ngā ture o Aotearoa nei. Ki te heke te motu ki te taumata ōhiti tuatahi ka whakahaere tonu te whakataetae ki Te Anawai hei te Pepuere a tērā tau. Ki te piki taumata ōhiti tātou ka whakatārewahia tae noa ki te Aperira, ki te rāhuitia tātou ka whakakorehia te whakataetae tae noa ki te tau 2023. Engari ka whakahaerehia he whakataetae ā-rohe anō e uru ai ngā kapa. Kei te mānukanuka tonu ngā kapa haka i tēnei wā. Kua whakataungia kia haere tonu tēnei, tēnei matatini ki roto o Tāmaki Makaurau, nā reira, ko tāku ki ngā kapa, Kia noho haumaru tātou. I whakaarohia hoki mēnā he take nui kia werohia ngā kaihaka ki te rongoā ārai mate. E whakahauhau ana mātou i a tātou, otirā, te ao Māori, kia werongia i te rongoā e ārai i te mate korona nei. Poipoi ā tātou tamariki, mokopuna, whakaahurutia ō tātou marae, kāinga, ō tātou hāpori. Hei tā Te Matatini anō hoki ka whai rātou i ngā tukanga a te Manatū Hauora ka aha rātou. Rāwhara Tāwhai, Te Karere.